Hani hai belai wana masinja mampli kasih payokwa ti prasa koroksa kiriwo gelegai tijang manka tabuk lukurok wana lajak koroksa ti prasa ni mang geti kiriwo kosojang mama bagai nong nukuni boro phayi wana jak o thine ni mu ungkha budra de broma o kami ungkha kolagati asram parawo nai matang bahini rok tabuk cetro jongo tamoga thikya abonuti dai nai matang bahini rok nai jongo Namke, naik dong di saya Chanca Borong News. Mama nomor bok, ayo hai bok kami oman tu. Ini orang fai chung sai maka je Pradip Debbarma je thine ni busla bini moto mono sara chung sai maka bini bufa Pradip Debbarma umur kai 80 bosor kai Pradip Debbarma kai lek Monsaron Debbarma kami ke laksam sodor par thanai 13 tarik go dosmi din no chung hinmano a dino bo sairi go dosmi naine hine golagate badaro thangka sairi prai chatel dige gai Thamani poreo bawa dino tai kibul phailiya nongni borok onek khojai khaika gai borok chongkha jeto taho bukhuk bang ba aro thangai tongkhana kine aro borok khoskai kai pono maya gai tini pungo prai tini 15 tarik pung 7:30 rogo oro ramhori parawo pukro kaisa kuthi kupungjak astam parawo kaisa kuthi kupungjak paran borok nukha aono sare borok chalai kha kuthi sabuni hine gai chalna poreo borok sinimangkha abo je thanai 13 tarik je nonghor thanai kumanai Pradip Debbarma bini mang kuthina awan pore chongkhor phem korno chong orof chong phaika pon pore chong kuthina jotoni parani sojoitia bai paran bor suba suba chong kuthina tabuk chong khosaka egodile chong gari uti saka chong ta khosbek langkhanai kaisa chong piam phen babai jetu bo trika ba chong ainong sara chong piam khaiye borni family member no chonga kuthina badbaki je procedure khain bagai chingya pari Sar je thimani je kalai thika pukiri kalai thika omo ini personally bobahai ro wan su sanang na abo to chung nongni boro bo saka kon ker proti borong kuno sondeho kore ebong kebon proti borong dab ro kore saspo kore ge chung bo physically chung verify khai naika actually abo bo tuyok laino thuika ebong aro keboni birodhe ba jeto ksa kore aro kuno asal bokre injury mark kore chungchongina khabo boni jinison klai thika bo hospital ta mai sa chung tak jol hospital nai chung pm khain pore kasto khan bagai chung prong dead body no chung family poribar no chung ya pari nai blai ka